kas nüüd siis Facebook live läks käima? Midagi ta mul siin loeb. Vaatame, kas tundub, et töötab. Alustaks siis tänast koroona ülekannet siukse asjaga, et kraadiklaas. Nii et kuidas saab rääkida koroonast, kui ise ei ole sellega kuidagi seotud? Nüüd olen. Kuna iseenda pealt on natuke raske öelda, siis naine, kes mul on väikse lapsega kodus, väga ta väljas kuskil käi ja inimesi ei näe. Koju tulles vaatasin, pagan, kuidagi nagu teistmoodi näeb ta välja täna. Turtsub ja purtsub ja nõrk olla ja panin kraadiklaasi külge. No nii. Tal oli päris kõrge palavik. No mitte kõrge, tema kohta. Pisike ka, et oli 38 midagi. Mul ka siin tiksun 38 peale ja ega ta mujalt ei saanud seda väga saada kui minult. Nii et selles suhtes väga põnev. Astusin siis rongi peale. Nüüd ma saan teed juua. Ma tükk aega ootasin, et teed juua, aga ei saa teed juua, kui kraadimine plaanis on. Sümptomid on kõik olemas. Peaaegu kõik palavik on, mõlemal on, kurk on kähe, köha veel ei ole. Mul nagu oli vahepeal, ma ei saagi aru. Aga igastahes kindel on see, et see on siis esimene karantiini midagi. Nüüd hakkab pihta, ühesõnaga. Nüüd hakkab siis asi pihta. Ja nüüd mul ongi nagu see positsioon, mille pealt nagu rääkida, kuidas sellesse olukorras nagu olla, toimetada, hakkama saada ja läbi sellest murda. Koroonal on vaja ikkagi jala kanda. Ma olen teavitanud kõiki inimesi, kellega ma täna kohtusin. Staratest on ta juba mõnda aega olnud, nüüd lõi välja. Peaaegu kõiki inimesi, eks ma nüüd tagantjärgi hakkan teavitama. Proovisin sinna kriisitelefoni helistada, aga see vist öösiti ei tööta. Päris äge, päris põnev. Siuke ootusärevus natuke on sees, aga pinget ei ole eriti. Pinget ei ole sellepärast, et ettevalmistused on tehtud. Et nüüd see naermine, mis on toimunud nende inimeste üle, kes on omale koju varusid hankinud, on ikka ääretult tobe. Seepärast, et nüüd, kus ma olen olukorras, kus ma arvatavasti olen 2 nädalat siin karantiinis, võib-olla kauem, võib-olla vähem, vähem mitte, ei oleks nagu mõtet. Üldse selle asjal muidu. Ma saan täiesti rahulikult siin olla. Mul on toiduvaru olemas, mul on pesuemise varud olemas, mõned asjad jäid ostmata, mõned asjadega võib tekkida probleem, aga küll ma leian mingid vahendid. Enamus asju on olemas. Ellu jäämiseks on kõik vajalik olemas. Ja see annabki mulle sellise nagu kindlustunde, et võib küll kodus olla. Saame hakkama. Ei ole hullu. Ja see ongi osalt selle ettevalmistamise mõte ju, et kui tekibki olukord, kus sa pead kodus luku taga istuma, siis sul ei ole muret. Sa oled nagu selle probleemi oma elust juba ära lahendanud. Sellega, et nüüd siin paar päeva tagasi, 3-4 päeva tagasi, läksingi poodi, mõned säästud olid tehtud, säästud lõin laiaks. Aga nüüd ma saan rahus nagu siis seda põdemist üle elada. Kuna ma olen nagu uudishimulik, nagu ma olen, eesrindlik ja nii edasi, ei tea, kas ma selle ise kutsusin endale kaela või elu ongi selline. Et jah. Täitsa huvitav. Ma loodan, et ma selle oma suure uudishimuga omal seda kõige kangemat varianti siis nagu ei saanud. Koroona on üks ainus, aga
tal on ju see tõenäosus, et kui inimesel on mingisugune tervises mingisugune nõrgem koht, et tuleb sinna kõva põntsu ja siis võib nagu eriti kehvasti see olukord lõppeda. Aga ma arvan, et ma annan endast parima selle jaoks, et oma immuuni üleval hoida, tugevana hoida. Ma olen seda juba teinud nädal aega ja ma jätkan selle tegemist. Sealt võib-olla tuleneb ka see, miks mul on palavik väiksem kui naisel. Nii, ettevalmistus on tehtud, haigus on küljes. Kuidas siis on? No, siuke palaviku tunne on. Palaviku tunne, võiman olla, kurk on kähe, kergelt hakkab väsimuskurnatus tekkima, mis on tegelikult head näitajad, sest see annab teada sellest, et keha võitleb. Kehal on mingi probleem, millega ta üritab tegelema hakata. Sest kui palavikku ei oleks jama. Mis siis veel? Ennem kui nende suuremate uudiste ja globaalsete teemade peale lähme, mis meil siin räägitud on. Isiklikust elust. No üks asi natuke tekitab muret. Et kui peab nagu 2 nädalat toas istuma, see psühholoogiline asi. Sest mehed ja naised, nad saavad läbi teatud maani. Mingi hetk hakkavad tekkima konfliktid ja lahkhelid ja sellised probleemid. Ja see on nüüd see koht, kus on küll murevärk, et kui ongi mingid perekonnad, kus on perevägivald, sest kui me käisime kultuurimajade reisul nüüd selgeltnägijate tuuriga, siis neid inimesi, keda mina kohtasin, kes tulid nagu abi paluma, kellel oli perevägivald väga palju, siis seal võib see asi päris hapuks minna. Et eks näis, et see on nagu ka mingi selline sotsiaalne probleem, millega siis kujutagi ette, kuidas riigid tegelevad. Aga noh, õnneks, nagu me uudistest kuulsime, hotellid on tühjad, sinna saab hakata inimesi paigutama, mis ei ole just kuigi hea mõte, aga ta on variant, mis töötab. Kui mingi maana. Hotellidel on ikkagi siuke ventilatsioon ja õhu liikumised asjad, et kipuvad inimesed jääma hotellides ju haigeks, kuigi on erinevates korrustel. Aga see ei ole tegelikult väga hull variant see haigeks jäämine. Sest kui vaadata neid numbreid ja asju ja uurides nüüd maailmas, mis toimub, siis enamus, väga suur enamus põeb selle haiguse läbi lihtsalt nagu gripi. Aga on see väike protsent, mida mis jääb nii 1-2% tuuri hetkel, kellele see haigus võib väga rängalt mõjuda, nad võivad ära surra sellesse. Ja sellest ka see selline paanika, mulle ei meeldi see sõna paanika enam, mul on see Facebook on täis, nagu mu sein on täis seda, kus üks leer nagu justkui külvaks paanikat ja teine leer justkui nagu mõnitaks neid, kes et mis paanika, et siin ei ole mingit jama. Probleem on selles, et see haigus levib nii kuradi kiiresti ja ta on nii kuradi residentne. Ma just enne kuulasin ühe inglise arsti, mis ta ütleski, ütleme ülekanne või mis ta oli, kus ta rääkiski sellest, kuidas haigus püsib erinevatel materjalidel. Mis ta rääkis, et õhus ta püsis kuskil 2-3 tundi, siis kõvematel pindadel võib isegi lausa päev püsida. Et ta on päris siuke visa ja ta on päris leviv. Ja see teebki selle probleemi nagu raskeks, et ta võib levida väga-väga paljudele. Kui Merkel ütles ka, et 70% saksa rahvast võib selle kätte haigestuda, see on päris palju rahvast. Inglismaal öeldi see, kes neil on see iganes terviseminister, mis neil on, neil omad nimed seal. Tema pakkus, et 80% inglastest võivad selle kätte jääda. Nii et päris paljud. Aga kui nüüd ongi paljud haiged sellest, siis nendest paljudest see 1-2% on väga palju inimesi, kes võivad ära surra. Nii et parim lahendus ongi karantiin, isolatsioon, et ta kurat ei leviks. Ja mida selle karantiini isolatsiooniga nagu, kas ta siis nagu väldib täielikult selle, inimesed ikkagi lõpuks hakkavad liikuma, tagavarad saavad otsa ja nii edasi. Mida see kaasa toob endaga on see, et me venitame seda aega pikemaks. Me venitame seda aega, mida riik ka minu arust üritab teha, kõik riigid, mitte kõik riigid, aga sellised arukamad riigid. Nüüd läheb Eesti ka sinna hulka peaaegu. Ja tegelikult läheb küll. Samme tehakse kiirelt ja drastilisi, nii et ta läheb küll. Sellised suuri samme.
on see, et see aeg venitada võimalikult pikaks. Et kui inimesed hakkavad haigeks jääma, siis meditsiiniasutused ei pea hakkama tegelema väga suurte massidega. Arvatavasti enamus meist selle saavad, ma kahtlustan, aga mida hiljem me saame, seda parem on meditsiinil. Sest meditsiin on piiratud, tema võimekus on piiratud, ta ei suuda kõiki meid ravida. Ja selle jaoks tasubki koju asju varuda, tunned, et on sitt olla, paned kraadiklaasi külge, näitab palapikku, muud sümptomid tulevad juurde, vaatab pereliik, siis ei pea, isegi ei pea vaatama. Parem karta kui kahetseda, isolatsiooni ära, lukku ennast. Kõige mõistlikum, lihtsalt venitada seda aega võimalikult pikaks. Nii, mis meil siis uudiseid oli? Hädaolukord kuulutati välja, päris äge. Me oleme siis meie põlvkond, või esimesed eestlased, kes siis kogevad Eesti riigi poolt kehtestatud hädaolukorda. Päris huvitav on. Me kogeme ka ikkagi midagi esimest korda eesti keelt. Eriti veel noorem põlvkond. Nüüd siis majandusjutt, mis hästi palju räägitakse, õige jutt kõik. Üritatakse ikkagi kuidagi leevendada seda olukorda, et kui inimesed peavad koduseks jääma, et neil rahad otsa ei saaks. Ja tööandjad, kes on loonud võimalused inimestel tööl käia, et nemad siis oma uksi kinni ei paneks, sest mingi hetk see koroona saab läbi. Tuletan jälle meelde, see koroona on ajutine. Me peame sellest probleemi ära lahendama ja siis eluga edasi minema. Arvatavasti see probleem on pikem, selle jaoks sekkuski riik. Nüüd see, et riik võtab, me mäletame, mis number oli, ka triljon eurot laenu, ma arvan, pähe võtab, võiks rohkem võtta nii palju kui võimalik. Alati saab ju tagasi maksta, mis siis, et vahepeal võib-olla peab selle vahendustasu eest või mille iganes eest rohkem maksma. Varem olgu meil rahakott täis, kui meil see asi hapuks läheb, kui see, et meil jääb puudu sellest. Pigem priisata, kui hakata sente lugema ja valima, kes saab abi ja kes mitte. Oleme ju varem igasugustest jamadest välja tulnud, asi see mingi võlg siis ära maksta ei ole. Ja mida kiiremini me jalule saame, seda kiiremini saab see tehtud. Et sellepärast nagu ei tasu nagu siin kulmu kurtsutada, et näed jälle võtavad raha juurde ja nii edasi. Praegu on see aeg, kus tuleb võtta. Mis siis veel? Koolid läksid kinni. See on siuke huvitav otsus neil. See on kahtepidine otsus. See on kaheteraline mõõk. Inglismaa näiteks ei pannud omal koole kinni. Ja mõlemad, nii Eesti kui Inglismaa käitusid mõlemad nii nagu nad said, õigeks pidasid. Sest vaadake, kui koolid kinni panna, siis lapsed tahavad ju ikkagi ringi joosta. Neil on meelelahutust elu vaja. Ega nad seal toas küll püsima väga ei hakka, kui just jõuga ei võita. Aga lapsed on viirusekandjad. Ja kui nad jooksevad õues ringi, saavad kellegi kamraadi käest viiruse ja viivad selle koju oma vanematele, siis on jama jälle probleem. Selle leviku takistamine on igavene peavalu. Aga näiteks ega see olukord mingi hetk kujunebki selliseks, kus enam ei hakatagi tegelema selle leviku takistamisega, vaid hakatakse tegelema selle olukorra, hakatakse tegelema sellega, et need, kes jäävad kriitiliselt haigeks, et need saaksid abi ja siis see majanduse pool. Mõnedes riikides on juba nii läinud, et enam väga kedagi ei huvita, kas sul on koroona või mitte, et kui sa hakkad ära surema selle kätte, siis tullakse appi, aga ülejäänud asjadega pead ise hakkama saama. Gripp nagu gripp ikka selles mõttes, et sümptomite poole pealt, et tugeva immuuniga ja tugeva tervisega inimene põeb seal lihtsalt läbi. Pole selle jaoks vaja meditsiinilist sekkumist. Nüüd nende numbrite suhtes, mis siin nüüd siis olid, et 79 oli siis viimati, kui ma vaatasin. Ärge nüüd siis kindlasti ära ehmatage, et need numbrid hakkavad jõhkralt kiirelt tõusma. Sest kui nüüd hakatakse hästi palju testima, siis hakatakse avastama, et oi pagan, nii paljudel on. Et see number nüüd kasvab arvatavasti väga-väga kiiresti mõnda aega. See tulenebki sellest, et me kontrollime inimesi. Tähendab, riik kontrollib inimesi. Aga ka riik. Me osa üks tervik kõik.
ja tänu sellele siis see hakkab kasvama. Sellega võib-olla hakkavad inimesed veel rohkem paanitsema ja nii edasi. Selleks tasub lihtsalt mentaalselt valmis olla, et mingisugune selline kammarajura hakkab tekkima ja toimuma, kus inimesed hakkavad hästi palju kisama ja pasundama sellest ja nii edasi. Tasub lihtsalt valmis olla. Kaua see number kasvab? Arvatavasti ta kasvab mingi märtsi-aprillini. Võib-olla siis on selle haripunkt. Noh, ma ei tea, see päikse jutt, et päike tuleb välja ja tapab ta ära. Temperatuuri teema, kahtlen selles. Sest ta ju ikkagi levib väga-väga edukalt kliimades, mis on hästi-hästi soojad. Nüüd eks näis selle suhtes. Mis siis veel? Üldiselt mulle see riigi käitumine nagu meeldib. Kiiremini võiks, aga eks kiiremini ei saa. Eks nad annavad endast parima. Noh, iseenesest jah, kuskilt käis äge nali läbi, et kui Eesti ei pane piire kinni, siis panevad naabrid piirid kinni ja põhimõtteliselt tehniliselt siis on ka piirid kinni. Võib-olla seal on mingid juriidilised teemad, miks piire kinni ei panda. Sest nagu tuli ka välja, miks seda hädaolukord Eestis varem välja ei kuulutatud, olid mingid juriidilised probleemid, mis pidi ennem läbi mõtlema. Kuna meil ei ole varem sellist probleemi olnud, siis ongi eeltöö vaja ära teha. Ja eeltöö on alati edu võiti. Mida rohkem sa oled ette valmistunud, seda suurem on tõenäosus, et sind saadab edu. Olgu see spordimats, kui sa oled ennem trenni teinud, siis saadab sind edu. Olgu see eksami tegemine koolis, kui sa oled õppinud, siis saadab sind edu. Olgu see, ma ei tea, vanaduspõlveks valmistumine, et kui sa oled oma tervist hoidnud, siis ja natukene varasid kogunud, noh, siis tuleb see vanaduspõlv meeldiv. Ja sama on see ka viirusega, et ettevalmistus. Mis oli äge nüüd eilsel pressikonverentsil, mida ma unustasin eile rääkida, oli see, kui kes see seda rääkis? Siseminister vist oli, jah. Et nad on seda koroona asja juba veebruaris saati nagu sellel silma peale hoidnud ja vaikselt ettevalmistusi teinud. Ja see on ääretult lahe. See näitab seda, et riik ei ole meile eelnevalt tekitanud. Ja noh, ütleme, nad ei ole seda infot varem jaganud, sellepärast nad on teadnud, et sellest tekib paanika. Et nad on nagu tasa ja targu. Eks see Saaremaa asi tuli üllatusena, mida oleks saanud ära hoida. Aga noh, reaalsus on see, et ega me sellest ei oleks nagu nii pääsanud, et mida varem see asi pihta hakkas, seda parem. Mõnes mõttes. Seda paremini, seda kiiremini saame kõik ette valmistada. Aga just see, et riik oli sellel ikkagi varasemalt silma peale hoidnud. Tore ju. Nii. Riigiasjad räägitud, mis meil need numbrid näitavad ka. See on nagu traditsiooniliselt globaalsete numbrite rubriik. Numbrid on meil siis täna praegusel hetkel sellised, et nakatunud on 145 000, surnuid on, nakatunud 145 000, taastunud, kes on siis sellest välja tulnud, 70 000, päris paljud on ju. Ja surma on saanud 5400, ka päris palju, arvestades sellega, et eile see number oli 5000. Jama värk, ma ei saa üldse aru, miks neid Itaalias seal nii palju sureb. Keegi mulle ütles, et Itaalia on selline vananev põlvkond, et vananev hästi palju vanu inimesi pidi olema ja ei tea, peaks uurima. Tore on see, et väiksed lapsed tunduvad, et nende tervis või miski on neil nii palju tugev, et nemad sellesse ei haigestu praegu. Kui juhtub sedasi, et see viirus otsustab muutuda, teha mingisugune evolutsioon enda sees läbi, eks siis näis. Loodame, et pisikesed jäävad ellu. Ja jäävad ellu ka need, kes neid üles kasvatavad. Nii. Vahepeal vaatan, kas küsimusi ka tulnud. Joo viskit, see aitab paremini kui tee. Ja. Alkohol jäigi mul varumata. Kui kindel oled, et sul on koroona? Üpris kindel olen. Sest ma olen selle koroona teemal pikalt silma peale hoidnud. Ma olen enam-vähem täpselt aru saanud, mis need esimesed sümptomid ja märgid on. Ja just ka see, et kuna ma elan linnast väljas üldse, siis naine on enamus ajast
noh, ta ongi nüüd viimasel, ma ei tea, kurtiski mulle, et 2 nädalat pole juba kuskil väljas käinud, et võiks ju. Siis ta ei saanudki seda kuskil mujal saada kui minu käest, nii et jah. Noh, on variant, et see on ka mingi tavaline gripp, sest ega ka need levivad, aga eks näis. Midagi, eks ma homme uurin, tahaks kuidagi ennast ära testida või nii ja naa, aga tundub, et seda praegu enam nagu nii väga teha ei saagi, et see rong on, näib natukene juba läinud. Noh, eks näis. Ahah, keegi on nõus minu jutuga. Asi on nii lihtne, see on puhastus enne kevadet. Olen alati haige sel ajal, praegu ka kerge viirus. No võt on ju. Puhastust on vaja. Vanga ennustus täitub, jah. Enne oli hädaolukord, nüüd on eriolukord. Nüüd võiks tulla mingi siukene nagu, noh, sõjaolukord. Mõnes mõttes oleks nagu sõjaolukord, sõda koroona vastu. Ja. Hetkel arvan, aga ma arvan kuskil 70-80% tõenäosusega, et on kallal. Ja, ise pandud diagnoos. Aga täpselt nagu Madis ütleb, parem karta kui kahetseda. Inimeste seas viimasel palju liikunud. Eks see kuskilt külge hakkas. No. Sest mina tavaliselt grippi ei jää. Üldiselt kui on gripipuhangud, siis harva. Ma ei teagi, ma mäletagi, millal ma viimati jäin. Et immuuni eest ma hoolitsen, küll ma duši teen, C-vitamiini ja toitumist jälgin, hoian tervist korras. Et selles suhtes ei ole nagu häda, et no. Nii, Janek annab tähendada. Tavaliselt sel ajal kõik haiged ja no võt, see on see värk. Aga parem karta kui kahetseda. Itaalias kipuvad noored samamoodi riigist minema, jah. Janek annab teada, et äkki on nii, et see kamp, kes inimkonda ruineerib, on paanikas, inimkond juba ärkamise faasis ja see paanika on nende viimased põnitused hirmu ja jama külvata erituse. Mõtlesin seda nii ja naa. Vaata nüüd ju liiguvad need igasugused see on see hetk, kus vandenõuteoreetikud hõõruvad käsi. Ma ise kunagi olin ka vandenõuteoreetik. Kuni ma sain aru, et oma elu eest peab ise vastutama ja siis teooriad enam ei omandki nii väga tähtsust. Et nüüd tuleb valmis olla selleks, et arvatavasti mingi suurem laine on tulemas. Mis ma olen täheldanud viimasel ajal, vandenõuteoreetikud on otsustanud, et nemad lihtsalt eitavad. Nemad lihtsalt eitavad, et meil on mingisugune probleem, et mingisugune jama saab olla, ja kui mul on siin sõpru, kes on vandenõuteoreetikud, siis ega ennem teie meel ei muutu, kui te ise sellega ninapidi kokku puutute. Ja seda nagu, kes nagu ette heita saab, et ennem ei usu, kui oma silmaga näen ja oma kõrvaga kuulen, et koroonat ei näe, seda ainult tunned kuidagi. Ja seda ei tunne ka. Palaviku tunned, muid asju ka, aga täna võt see on see, et me peame mõtlema selle peale, kuidas inimese mõistus töötab. Paljud inimesed elavad harjumuspärast elu. Neil on sisse kujunenud rajad, neil on sisse kujunenud tegevused, neil on sisse kujunenud toimetused, mida nad igapäevaselt teevad. See on nende elu, nad ärkavad üles, nüüd ma teen neid asju, nüüd ma teen neid asju. Ja nüüd see olukorra muutus on midagi, mida nende mõistus vastu ei võta. See segab seda harjumuspärast, see segab seda, mis nemad on enda peas loonud, selle igapäevase elu. See lõhub ära selle. Ja sealt tulebki see eitus ja naermine ja igasugune mõnitamine ja kõik see kammara üra. See tulebki sellest, et inimesel on tekkinud nagu kinnistunud arusaam sellest, kuidas igapäevast elu elada. Ja ta ei ole nõus muutuma. Ta eitab seda, ta ei taha seda. Keegi ei taha, aga lihtsalt teinekord tuleb olukorraga kohaneda olukorraga. Ja neid inimesi nagu, ei ole mõtet ka nagu hukka mõista, et
lihtsalt oodab, et nad pärast saavad hakkama hästi. Võtta teinekord, millal inimene loob sellise kinnistunud arusaama, kus ta ei ole nõus muutuma, on tavaliselt peale raskusi. Kui on olnud elus periood, kus on väga keerulised olukorrad olnud ja väga suured takistused, millest on vaja läbi minna, ja ta on sellest kuidagi läbi surunud ennast ja sealt välja tulnud ja loonudki nendest väikestest kildudest, mis ta elust veel on järgi jäänud, loonud mingisuguse struktuuri ja mingisuguse elu ja rutiini, mis nagu toetab seda inimest, sest tal oli selline kehv minevik, siis loomulikult ta ei taha, et see laguneks, loomulikult ta ei taha, et sellega midagi juhtuks. Loomulikult ta tahab, et see kestaks võimalikult kaua. Et siin tasubki pigem mõistev olla ja mitte nagu hakata hukka mõistma ega sõda pidama ja oma veendumust peale määrima, et kurat, näed, koroona tuleb, tapab meid kõiki ära, mis nüüd saama hakkab 5G mastid. Ei ole mõtet, et see on nagu, las inimesel olla. Me ei tea ju neid põhjuseid, mille pärast ta seda uut infot omaks ei võta. Ja ka teistpidi, need inimesed, kes käivad ja üritavad maailma päästa saab ennast ja läbi selle saad ka teisi. Ehk siis, kui sa päästad ennast ja enda käitumisega näitad eeskuju, see on ainuke asi, mis me teha saame. Eeskujud töötavad. Võtke mind kas või eeskujuks. Mõtlesin oma peas läbi, kuidas ette valmistuda, mida ma söön, mida ma tarbin, mida mul on vaja selle jaoks, et kodus olla 2 nädalat, 3 nädalat. Istusin maha ja mõtlesin läbi. Söön ju 3-4 korda päevas. Ehk siis 3-4 söögikorda päevas. Võib-olla saab ühe söögiga 2-3 korda söögikorda läbi ajada. Millest see söögikord koosneb? Mida selle jaoks vaja on? No ja siis saigi niimoodi vaikselt nimekiri koostatud ja siis poes ära käidud. Kõik seebid asjad ja kõik, mis kulub, sai võetud. See on lihtsalt ettevalmistuse küsimus. See ettevalmistus tuleb lihtsalt enda peas ära teha. See ei ole midagi nii palju keerulist, et lihtsalt maha istuda läbi mõelda. Mida mul vaja on? Ma söön putru. Palju mul seda putru läheb? Umbes nii palju läheb. Okei. Pereliikmeid on veel? On. Palju nemad putru söövad? Nii palju söövad. Okei. See tähendab seda, et umbes selle jaoks, et 2 nädalat paikne olla, mul läheb kuskil 2 pakki seda putru, 2 pakki toda putru ja 2 pakki toda 3. putru. Ühest pudrupakist saab palju teha. Ja niimoodi läbi mõelda. Ettevalmistus ära teha. Ja siis saabki rahulikult nüüd hakata siin lugu taga istuma. Ja see paanika külvamine. No võt jah, ja võt see oligi see eeskuju osa minult, et kuidas nagu eeskuju olla. Ja ma loodan, et läbi sellise käitumise ma näitan nagu inimestele seda, et seda olukorda saab nagu rahulikult võtta, et ei pea hakkama jooksma, tormama poodi ja paaniliselt kokku ostma kõiki, mida kätte saab. No mina ei saa aru, mille pärast neid konserve kokku osta. Püha jumal. Kes see kurat, mina ei ole veel elus saanud konservi. Okei, räimtomatis, enam vähem. Aga üldiselt konserv ei ole siuke toit, mida nagu mingi päevast päeva süüa. Ei ole siuke toit. Ja ega see konserv ei ole teab, mis nagu tervislik ka veel peale selle. Mõistlikum on ikkagi osta toitu, mis nagu hoiaks seda keha võimalikult hästi töös. Tooraineid võimalikult palju. Külmutatud liha, sügavkülm täis osta. Mingisugused juurviljad, kartul, siuke kraam. Ei tasu nagu mugavuse peale välja minna, et ma ostan toitu, mida oleks võimalikult lihtne teha. Kui sa istud lugu taga, siis sa lihtsalt, kui süüa ei oska teha, sa õpid söögi tegemise selgeks, et aeg on ju jagub. YouTube'i nüüd lahti ja õpid selgeks, kuidas mingi makaroni keeta või mida iganes, kui sa juhuslikult ei oska. Sest kõik, mis poes on toidulettidel müügil, üldiselt on ikkagi söögi tegemiseks mõeldud ja kui sa ei oska seda teha, siis sa õpid selle tegemise selgeks ja nii lihtne ongi. Aga pigem jah, ikkagi proovida, kui ka varusid teha, varuda midagi sellist, neid aineid, toiduaineid, mis on ikkagi oma olemuselt nagu tervislikult, oma olemuselt sellised, mis on võimalikult lühikese teekonna läbi käinud selle jaoks, et sinu kõhtu jõuda. Kui sa ostadki omale poest kiir kartulipudru, siis kartulist on see pudru väga kaugel. Põgime osta lihtsalt paar kartulit ja tee ise see pudru kokku. Tambid pärast sassi selle ja maitseinete valmised.
see teekond oleks lühike, kui see teekond on lühike, siis see toit on tervislikum. Siis mis siis veel? Jah, eeskuju. Nii, vaatame siin veel küsimusi, särk-värki. Nii, aga anna meile teada, kuidas arstid siis vastavad. Jaa, ma homme hakkan helistama ja uurima, mis ma tegema pean ja kuidas ja käituda ja nii edasi. Et siis ma annan teada teile kõigile. Kiire paranemist, ütleb Ulvi. Aitäh! Nii. Kerime. Nii, Neeme ütleb, oleks ka hea, kui võimalik anda ka infot oma seisundist, siis oskame ka ise endale asju hinnata, kui peaks saabuma selline olukord. Sellepärast ma tänast seda laivi teengi. Ma tükk aega mõtlesin, kas teen või ei tee. Siis ma otsustasin, maailma parandaja või mida iganes, et eeskuju teema, et või näidatagi ette, kuidas see värk käib. Osalt see on ka see nõiade teema, et pea ees ja selle jaoks, et mingitki muutust oleks, tuleb ise muutus olla. Ma loodan, et see mul kätte ei maksa, aga annan endast parima. Ja siis eks ma hakkan kursis hoidma teid igapäevaselt. Mis ma ikka teen. Päev läbi uurin koroona asju, siis õhtul teen teile ettekande. Kuidas läheb minul ja kuidas läheb maailmal. Ebe ütleb, et kutsud omale need testid koju, kui kiirabisse helistad. Aga Ebe, siuke küsimus, et ma ei saagi aru, kas ma helistan kiirabisse või sinna, mis on see kriisitelefon. Kuhu ma siis nagu helistama peaks? Sest kui see peaminister ütles, siis see kriisitelefon oli selle jaoks, et saada koroona küsimustele vastuseid, aga kas sinna tuleb ka pöörduda, kui endal mingi jama. Ja kas siis selle jama ja pärast tasuks ka 112 helistada. Et see ongi nagu mulle segane, et kuhu ma siis nagu pöördun pean. Mida ma siis nüüd tegema peaks? Aga kuna mõnes mõttes ma olen nagu oma tutvusringkonnas nagu selles olukorras esimene või ma ei ole teistelt kuulnud midagi, siis ma pean nagu selle teekonna ise läbi käima. Aga see teeb teil selle lihtsamaks. Ma käin läbi, siis pärast teate ise, mis teha. Janek ütleb, et mida rohkem kaitset, seda rohkem peksa saad. Alati aitab välja naermine. Aga tead, see... Ma olen suga selles suhtes nõus. Aga teise nurga alt on see, et huumor on parim ravi. Huumor aitab igasuguste probleemide vastu ja probleemidest läbi minna ja probleemidest üle olla. Ja see, mis meil tekkis peldikupaberi grupp Facebookis, kus inimesed ostavad, müüvad ja vahetavad neid peldikupaberi rulle. See on huumorigrupp, kus tehakse nalja, et vahetan oma Audi auto neljakiilise seva peldikupaberi vastu. See on lihtsalt olukorra üle naermine. Olukorra üle naermine leevendab meil seda olukorda. Ta teeb selle olukorra kergemaks. Nii et huumorit on vaja. Ma loodan, et Eesti koomikud ja humoristid hakkavad nüüd korralikult sketše tegema sel teemal. Nii et kui keegi tunneb kedagi, siis sellest oleks nüüd aeg hakata nalja tegema. Aga selles suhtes sellist nalja, et kuidas sellest nagu läbi minna üle olla. Mitte seda mõnitades ega mitte sellest üle olles. Ja samamoodi, kui on publikumis vaatajaskonnas muusikuid või teate muusikuid, sandke neile teada, sest sellistes rasketes olukordades oleks vaja ikkagi mingeid siukseid rahvalaule või asju, mis aitaks hoida üleval seda meelt ja tuletaks meile meelde, et see on ajutine probleem ja me saame sellest jagu ja nii edasi. Nagu sõjaaja laulud. Sama funktsioon võiks olla, aga see aitab väga palju. Et kui see lugu tulebki peale, et ükstas puha, kui sa istud seal intensiivis või on kehva olla, toob ikkagi rõõmu meele. Neid tööriist on vaja. Laul on tööriist, huumor on tööriist. Kuna ma ise kumbagi teha ei oska, siis ma loodan, et teised asjatundjad teevad. Nii, Anneli annab teada. Tšau, märkan, et saan viimasel ajal tugevat särtsu, kui midagi katsun. Millest see tuleb? Tead sellest, ma ei teagi, kas ma selle nõia teemaga hakkan üldse sellest nagu, sellega nagu tegelema ja rääkima praegu. No särtsu saad arvata selle pärast, et sul on mõni kampsun selles, mis on sünteetiline, mis tekitab hästi palju staatilist elektrit. Või tähendab, oli jah, seda pidi. Et jälgi, mida sa seljas kannad, aga see selleks. Diana annab teada, et kahju, et koroonat ei saa tagantjärgi testida, näiteks kui oled pikalt kõrges palavikus olnud, kurguvalu, häält pole ja nii edasi, siis ei saagi teada, kas oli gripp või koroona. Tead, eks need testid igapäevaselt paranevad.
Eks see koroona jätab ka ikkagi mingisuguse jälje maha, et kui inimese keha on sellega võidelnud, siis kuidagipidi see kehasse informatsioon talletub. See inimese immuunsüsteem töötab niimoodi, et ta talletab kõike, millega ta kakelnud on. Katsub seda nagu meeles hoida, et teinekord kui tuleb, siis saab jälle kakelda. Juba efektiivsemalt, et küll tulevad need testid ka, et tagantjärgi testida. Et siin tuleb lihtsalt aega anda. Nii. Terfaith ütleb, et räägid, et veel mingid litakas tuleb. Uus rahareform, Euroopa kaardi ümber jaotamine venelase ja türklase vahel. Ei tea, mingi litakas tuleb, aga täna mul ei olnud aega seda peilida ega uurida. Et midagi on, mingi kammare jura on tulemas. Kaamera hakkab mul ära vajumas. Tõstame püsti tagasi. Nii. Niimoodi. Laos annab teada, et kange alkohol tapab viirusi, nii on öeldud. Kange alkohol, see peab siis olema 80+ kange. See on rohkem siuke eetri teema, et setodel on kindlasti seal ankrud ja muud värgid, seal masinad käivad, et seto kuningriik ikka alles jääks, et näe, Kristlin ütleb ka, et et ta teab YouTube'is ühte ägedat kanalit, kus söögi tegemist õpetati. See oli minu esimene YouTube'i karjäär või kuidas iganes seda võtta. See on see minu eesrindlikkus, et mul on sõber Urmas, siis ta on nagu internetis kõva käpp ja siis aastas oli 2010, kui ta ütles, kuule, teeme YouTube'i videosi. Mis ma küsin, mis see YouTube veel on? Et mõnes mõttes mina ja Urmas olime ühed esimesed Eesti YouTuberid. Et eesrindlikkus käib alati kaasas. Panen kohe like. Aga ma ei ütle seda välja seda, sest ma ise natuke nii, siin inimesed proovivad vitamiinijooke koos alkoholiga, tekiilaga seda vitamiini ja no võt. Alkohol ei ole selles suhtes kõige parem ravi. Ta viib keha ikkagi ülekoormuse alla. Et seda tuleb tarbida väga piiratult ja väga teadlikult. Selle jaoks, et täst mingit nagu tervislikku efekti oleks. Parim ravi gripi vastu on ikkagi, mida mina tean, mida ma olen natuke uurinud ka, on ikkagi C-vitamiini ohtralt näost sisse jääda. Pole kas sidruni tee kujul või tableti kujul. Noh, õnneks see ongi nagu, see on ikka täielik iroonia. Iseenda üle ikka on naerda kõige parem. Et täna ka, kui tööl käisin, siis kes keegi midagi küsis, siis ma ütlesin, et noh, mul ei ole vahet, et ma olen koroonaks valmis. Päris hea, ma olen valmis. No ja siis nii ongi. Nii kui sa valmis oled, no nii, hakkame pihta, teeme ära. Ja. Aga C-vitamiini, jah, see aitab gripi vastu. See lihtsalt tugevdab keha ja immuunsüsteemi ja nii edasi ja tsink ja T3 kindlasti. T3 mul õnneks ka nüüd on, et kui peab toas passima, siis seda on tarvis. Ja eks ma hakkan nüüd mõtlema ka nagu erinevad neid biohäkki ja erinevaid variante, kuidas siis toas olles maksimumi saada. Füüsilist tuleb hakata toas tegema ja kahju, et ma nüüd siia lukku jäin. Mul oli iseenesest, ma rääkisin täna Ott Kiivikasega ja ma käisin talle välja idee, et võiks teha koos video, kus ta näitab ette mingisuguseid harjutusi ja trennivõtteid, mida siis kodus igapäevaselt teha, kui peab luku taga istuma. Et noh, keha tahab liigutamist saada. Kui keha liigutamist saa, hakkavad muud jamad pihta. Et vältida seda, kui inimene luku taga istub, et sellest kasvavad, et see tekitab omakorda mingid lisaprobleeme. Sest ta nagu nii tekitab mingid probleeme, aga neid probleeme võiks vähe olla. Et kui keegi vaatab ERR-ist, siis päris äge oleks see, kui hommikutelevisiooni tuleks näiteks tagasi hommikuvõimlemine. Või not on ju. Hommikuvõimlemised, hommikujoogad. See oleks see täitsa tore. Ja mitte mingid lahjad, vaid võiks ka olla mingi 15 minutit või midagi sellist. See oleks päris tore. Aga jah, see Kiivikasega see mõte, mis oli, Kiivikas ütles, et ta peab mõtlema selle peale, aga tundub, et see jääb nüüd ära. No, mis oli ikka? Võitsin, siis, nojah, võt ma ei ole nii palju võimleja mees, et ma saaks teile ette näidata, kuidas see võimlemine käib. Selles on sama. YouTube on küll täis, aga eks ma hakkan YouTube'i järgi ise seda tegema. Aha, Eve ütleb, et 112 numberis ütled, et arvad koroona, siis saadavad kostüümis inimese koju proovi tegema
enne võid helistada perearsti nõude numbrile 1220 vist. Aha, aitäh Eve, teen seda kohe, kui live saab läbi. Like. Siis ma peangi hakkama kirja panema, mismoodi ma käitun ja mida ma teen, mis järjestuses. Ilmselt on sul gripp. Koroona hakkab tavaliselt kurguvalu ja kuiva köhaga. Kõrget palavikku harvem. Kurguvalu on olemas. Kuiv köha käib vahepeal hooti. Aga kurk on nagu ikka tulitab lausa praegu. Seepärast ma teed lasengi niimoodi usinult. Suu on ka jube kuiv. Oi, Keti kirjutab. Keit Eero. Kui sul on viirus, siis mine arsti juurde. Teiseks nagunii, mis alati aitab ingver, sidrun, mesijook. Jaa, tubli, see on väga hea jook. Plus küüslauk. Kui juba haige oled, siis tuleb ainult magada ja kodus püsida. See on see kaua oodatud puhkus. See on see puhkus, mida ma olen juba aasta aega oodanud. Nüüd see jõudis kohale. Väikeste möödustega, hea küll, vähemalt jõudis kohale. Aga arsti juurde ei tohi minna. Jama on, siis tuleb helistada arstile, aga kindlasti ei tohi arsti juurde minna, sellepärast et juhul kui ka on tõbi küljes, siis ei tohi seda arstide juurde viia. Ka selle teekonna peal teda nakatada. Sest see paganama koroona on haigussümptomite ilmnedes kõige aktiivsem oma levikus. Mida kauem sa oled selles haiguses olnud, seda vähem ta levib, ehk siis seda vähem sina kui indiviid levitad seda. Aga just sümptomite alguses, köhad ja muud asjad, rögastamised, siis inimene levitab seda kõige rohkem. Et selles suhtes ongi, et nii kui sümptomid on, kohe koju ja siis tuleb hakata helistama. Võt. Ai, pagan, nüüd mul tuli meelde, ma unustasin sidrunit osta. Ja mett on ka vähe. No, see on huvitav, sest siis, kui ma käisin ka poes ostmas varusid, nimekiri sai kodus valmis tehtud. Poodi jõudsin, oli nimekiri loomulikult kodus laua peal. Naine õnneks saatis pildi nimekirjast. Ja siis, kui nagu poes käid ringi ja hakkad neid varusid nagu varuma, rätsed pea läheb ikka jumal laiali otsas. Ja siis jäidki asjad ostmata. Ja nüüd ka nagu meenub, et nüüd vaadates ka, et need Keti kirjutas, et sidrun ja mesi. Ingverit mul on päris palju. Ma ostsin mingi hetk hästi palju ingverit, siis ma mõtlesin, ma hakkan ingverit ise kasvatama. Vaikselt tulevadki juba rohelised külge. Aga võib-olla peab ära tarbima. Kurat, kurk läbi jube kuivaks. Kehva on ka see, et tundub nii, et suitsetamisega on ka nüüd siis vist kõik. Sest korteris ma suitsetada ei tohi. Plaan maha, et ta on juba pikemat aega. Nüüd siis tulebki vist ära lõpetada. Mis seal ikka. Saan nagu seda kulgu ka rääkida. Nii. Keermaterje. Kui sul on viiruse kahtlus, ei tohi mitte mingil juhul ise kuskil minna, vaid istud kodus, helistad perearsti nõunde telefonile. Täpselt nii. Õige jutt. Ülemõtlemine. Tegeled äkki liiga palju teiste aitamisega. Proovisin sind hoiatada kunagi, kui selle läbi põed, siis oled uus inimene. Ilmselgelt oled ju empaat ja võtad kõik endasse. Tegelikult ma nüüd nii väga empaat ka ei ole. Ma kuulan kõik inimesed ära. Seda ma teen. Aga muresid ma endasse ei võta. Ainult need mured, mis on sarnased mingitele asjadele, mida mina olen kunagi kogenud, need automaatselt lipsavad sisse. Keegi räägib mingit probleemi, mida sa oled ise kogenud, tekib samastumine. Õigel ajal sellele nagu kätt ette panna on juba raske ja siis sealt võtan endasse, aga üldiselt ma endasse ei võta probleeme, teiste probleeme. Ja mind on selles mõttes ka õnnistatud võrdlemisi kehva mäluga. Õnnistus ja õnnetus 2-1. Teinekord ei leia kodus sokkegi ülesse, aga pluss on see, et nüüd kui me oleme siin kultuurimajades hästi palju käinud, ma vist mõnda probleemi mäletan, mida inimene on rääkinud, aga enamus on kõik peast püütud. Nii et see on tore. Ja kurb ka, et teinekord otsin omi asju taga, et see on nagu, pagan, just olid sokid tänas, kus nad said siit? Võt. Nii, Jade annab teada, minu meelest ka, see on tore, et sa teisi aitad ja see on tänuväärne. Aga selle juures ei tohi kunagi end unarusse jätta. Tasakaal on elus tähtis, täpselt nii vist. Tasakaal on lihtne öelda. Tasakaal on kõige võti, aga tasakaalu me vist hindame tagant järgi, et elu ongi siuke sinusoid üles alla.
vot. Aga no vot, ma ei teagi, astusin siis rongi peale. Olen nüüd siis selles klubis, 145 000, ma olen üpris kindel klubis, et hoian teid kursis, annan teada, kuidas käitun, annan teada, mida ma teen, annan teada, mis probleemid ilmnevad, annan teada, milliseid lahendusi leian. Ja nüüd ongi see, et tegelikult ma tahaks teha mingisuguseid laive kellegiga koos ka või nagu mingisuguseid siukseid. Mul on üks hea sõber või sõber, ütleme, füsioterapeut, kes oskaks rääkida sellest, et kuidas nagu füüsilise keha eest hoolt kanda, milliseid venitusi teha ja milliseid mingisuguseid painutusi teha ja siis on veel igasuguseid inimesi, aga ma ei teagi, kuidas seda nagu tehniliselt ära teha niimoodi, et siis nagu ma ei tea, pildis on videos on 2 pilti või midagi sellist. Eks seda ma pean mõtlema. Aga põnev, ootan põnevusega. Paanikat ei ole. Paanikat ei ole sellepärast, et ma olen ette valmistunud. Ja ma teadsin, et see tuleb ja see on okei. Nüüd, kui ma ise lollusi ei tee, siis ma peaks sellest läbi minema ja siis saab äkki ka teistele kasulik olla seda ise läbi põdedes. Aga kurk on jube kuiv küll. See on nagu jama. Eks ma räägin ka palju. Nii, kas mul on veel mingid nõuandeid või asju teile edasi anda? Praegu nii kui löögi kohe, et ma vaatan äkki mulle midagi kirja pannud. Need numbrid, mida meile räägitakse. Seda ma juba rääkisin, ärge ehmatage ära, et need numbrid hästi kiiresti kasvavad. Et siin peab valima sõnu, on ju. Okei. Üks inimene kirjutas mulle enne Facebookis, et keegi ei ole talle teada andnud, et salajane info ja värk-särk, nagu ikka praegu need kirjad Facebookis levivad, et Eestis on juba üle 1000 nakatunu. Et mis siis nüüd saab ja mis siis nüüd, kas see info võib tõene olla? Loomulikult see info võib tõene olla, ma arvan, et see ongi tõene, ma arvan, et see number võib isegi natuke suurem olla. Aga see, et inimene on nakatunud, see ei tähenda veel mitte midagi. Küsimus ja probleem on selles, et need inimesed, kes on nõrgema immuuniga, et nendeni see viirus ja haigus jõuaks võimalikult hilja. Sest nendega peab hakkama tegelema meditsiin ja kui nad kõik korraga saavad, kõik need vanad inimesed, kellel on igalt poolt on katki ja enam väga ja ükski süsteemi tööta ja kui need vanaemad inimesed ja need nõrgema immuuniga inimesed, kui hästi palju neist korraga saavad selle viiruse endale külge ja nendega peab hakkama tegelema, siis me meditsiinisüsteem lihtsalt ei pea vastu sellele. Ta läheb lihtsalt siukse overdrive või siukse, ütleme, sõja olukorda läheb, et pigem lihtsalt venitada seda aega võimalikult pikaks, et need, kellele see viirus võib kurja teha, et nendeni see jõuaks võimalikult hilja. Siit ongi, kordan veel, tunned, et on jama värk, imelik olla, jää koju. Venitame seda aega, inimesed. Ja eks see number on ikka, see on suur, aga see ei tähenda mitte midagi. See ei tähenda mitte midagi. Nii. Ei tea, vist rohkem küsimusi ka ei ole, et tuleb vist kokku tõmmata maga minna. Nii, siin annab Siiri teada, et must sõstard on sidruni asemel. Ei ole must sõstard. Ei, võib-olla on ka. See on tegelikult hästi huvitav. Helistasin vanaemale ka, et kuule, et kas pean sulle mingit toiduvaru tooma või midagi, et panen paki ukse taha ja nii edasi. Mis asja? Pass, mis jäma, palun külmkapid ja sahvrid ja sügavkülmad ja kõik kohad on täis, et tule vii parem minem. Et selles suhtes oli hästi tore, et tundub, et nad saavad ka lõpuks hakata oma vilju maitsmast tavaliselt. Nad ei söö neid moose, mida nad keedavad, et siis nad peavad hakkama seda tegema. Nii. Anneli annab teada, mina arvan nii,
et millele tähelepanu pöörad hakkab kasvama. Vii tähelepanu sellele, mida soovid. No ma olen selle koroonale tähelepanu viinud juba jaanuaris keskelt saati, nii et noh, jah. Aga ma proovin seda olukorda keerata kasulikuks, olleski teile nagu eeskuju. Nii. Ma lihtsalt loodan, et see kõige hullem variant oli, kui mind viiakse kuskile haiglasse või kuskile. See oleks suht sitt variant. Noh, mis sitt variant? Ta on lihtsalt variant, et see oleks ebamugav variant. Nii, Janek annab veel teada, ma prooviks kaugtervendamist, võtan sul temperatuuri maha, vaata palju praegu on ja siis viime ära hakka jama pärast. Ma olen selles suhtes väljaliselt oma kodu nii ära isoleerinud, et seda ei leia keegi niisama ülesse. Ma just ei taha. Aga aitäh, see on siiras soov. Aitäh sulle. Nii, teeme lõpetuseks ühe piiksu ka ära. Vaata, ma teed jõin millal. Hea küll, ma natuke veel lobisen. Millest siis veel sellest koroonast rääkida? No sellest me rääkisime, mis valitsus teeb. Siis, võt see mõte, mis ma eelmine saade ka välja käisin, et me võiks proovida kõik kuidagi olla kasulikud meedikutele ja päästetöötajatele ja politseile ja kõigele muule, sest nende elu läheb varsti väga keeruliseks. Nende elu võib minna selliseks, et nad võib-olla peavadki tööl elama, ei näe lapsi ega ei saa normaalselt süüa ja nii edasi, et kuidagi midagi tuleks välja mõelda ja ma ei teagi, ma vaatan, võib-olla homme proovin, äkki saaks kuidagi siuke mõte tekkis, et mis on Bolti võiks vist saanud kirja, et äkki nad saavad midagi sellist teha, et meedikud äkki saaksid lihtsalt tasuta tööle koju sõita Bolti autodega. Et mingid siuksed pisikesed asjad, mis tegelikult teevad elu väga palju lihtsamaks. Miks ma tahan, et meedikutel hästi läheks, sellepärast, et nemad on siis meie see lahingtanner. Nemad on see, kes on siis eesliini peal. Nemad on need, kes sõdivad. Ja teisalt ka sellepärast, et mu enda vanaema oli meedik põhimõtteliselt EMO-s. Jah, ta siis tänapäevaselt on juba EMO. Ta oli... No, ei tea, on see vist EMO, see on see, kui kiirabi toob patsiendi haiglasse, siis tema peab tegelema ausalt sellega. Ja ta oli medõde ja ta oli, kas ta oli 55 või 60 aastat tegi seda tööd. Et ma olen nagu näinud seda kõrvalt, sest kui ma olin laps, siis mind ikka viidi vanaema juurde ja siis ma ootasin seal ukse taga ja siis nägin, kui tuli mingisugune 100-kaatri meest, oli niimoodi, et pooled sõrmed olid maha lastud, et vabandust, mul ütles väike õnnetus, mis nüüd saab, et kuhu ma pöörduma peaks teises käeselt sõrmed. Et see on selline töö, mida tegelikult väga ei väärtustata, mida peaks väärtustama. Ja sellistes kriisiolukordades me peaks mõtlema kõik selle peale, kuidas me saaks aidata neil oma tööd paremini teha. Et nad ei peaks näiteks tegelema mingisuguste nagu mu vennal meeldib öelda, olmesitaga. Mingisuguste olmeprobleemidega, et nad saaksid keskenduda täielikult sellele, mida nad teevad. Aga võt, see tuleb nüüd välja mõelda, kuidas seda teha. Kellegil mõtteid on, siis kirjutage. Prooviks äkki mingisuguse süsteemi luua ja midagi sellest välja paluda ja kuidagi teha niimoodi, et sest kui vaadata, mis on toimunud teistes riikides, kus koroona on siis kanda kinnitanud korralikult. Meil ta ei ole veel kanda kinnitanud. Meil on ta nagu ta meie riigi peale suuna võtnud, pilka meie riigi peal ja nüüd ta siis nagu sammub siia poole. See on nagu illustratiivselt. Itaalias on ta juba korralikult kannad maha saanud, Hiinas samamoodi. See on nagu piltlikult. Et võt. Läkski meelest, mis mõelda võtsin. Võistus esindama. Jah, et vaadates, mis nendes riikides toimunud on ja kuidas nende meedikud ja päästesüsteemid peavad selles olukorras nagu tööd tegema, siis ma arvan, et oleks päris lahe, kui saaks kuidagi kaasa aidata. Et see töö neil läheks õlpsamalt ja nad ei peaks mingi olmesitaga tegelema. Et see oleks nagu päris lahe.
ise ka meditsiinis töötanud natuke aega, nii et ma arvan, et abi on täitsa teretulnud. Sest medikutel on tavaliselt see, et töö peal saab läbi, mis sa oled nagu tavaline kodanik ja sind koheldakse kui tavalist kodanikku, aga kui sa oled päev läbi sõjas olnud, noh, sa oled nagu vare. Natukenegi võiksime ju kaasa aidata. Ja võt, mis ma siin ikka enam lobisen? Teeme selle piuksu ära ja kurk on nii fucking kuiv. Vabandust, aga jääb ropendama. Ropendamine on ääretult vajalik. Ropendamisega inimene maandab seda pinget ja mingi pärki, mis ta sees on. Noh, natuke vähem, 37,5. Võtame ühe korra veel. Mingi meditsiini poolt nagu kiidetud või ma ei tea, hinnatud mingisugune termomeeter ja üdini pask kuradi user interface, et Eesti startuperid võiks teha mingisuguse korraliku kraadiklaasi, mis töötaks normaalselt, kus ei peaks mitu korda nuppu vajutama ja kõik oleks loogiliselt läbimõeldud ja disain oleks ka korralik. See kraadiklaas ajab mind tigedaks lihtsalt. Nii. Nii. Noh, sama, 37,5. Eks ta kõigub. Aga seniks siis aitäh ja siis kuulmiseni homme. Homme on siis huvitavad uudised. Seiklused hakkasid nüüd pihta. Vägev värk. Aitäh kuulamast, aitäh vaatamast ja siis jõudu ja tervist teile.